السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حياكم الله، أهلا وسهلا ومرحبا. Mes frères et sœurs, que je vous aime grâce à Allah subhanahu wa ta'ala. Avant de commencer, n'oubliez pas le salam et répondre le salam. Et n'oubliez pas, je aime ou je vous aime grâce à Allah subhanahu wa ta'ala. Avant de commencer notre programme, mes frères et sœurs, watukufu ikao msamwandiso ndjia pvanu, mtsidiwaze, haina mndru yare salamu, au kamndru yendjia tengweni mndru ra salamu. Mtsidiwaze, haina mndru yandjia ho tengweni hunu yarepondeze salamu. Mtsidiwaze, haina mndru yambiye owananya, no wadzadze wahe, no wababa wahe, nele tengwe lilo pvanu, yawambiye le kalima djema la hwandzana hasibabu ya Mungu, إني أحبكم في الله, je vous aime grâce à Allah. Nisiwapvendza hasibabu de waye Allah, nganimwandzoni hasibabu ya Mnyezi Mungu. Uka Mtrume sallallahu alaihi wasallam nde yahamba, haina mndru wandzo mndru, mndru apvendzao mwananyahe hasibabu de Allah, mndru amwambiye. Hayizo iyo tsi ndrongoo yo mndru kashe, wambe mi ngamwandzo ha Mungu sha ntsina usubuti nihwambiye, apvo kutsuandza mndru ha Mungu. Izo ndrabo. Eka ngwandzo mndru ha Mungu, il faut umwambiye. Watukufu, lazima haina mndru pvanu yambiye le tengwe, إني أحبكم في الله. Nganimwandzoni hasibabu ya Mnyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Waislamu wa kheri, wa imani, wa djamalifu, wababa, wadzadze, mashababi, wanaume, wanawashe, watru mama, watru baba. Baada heze salamu, baada yapvo, tsidjwandza haina mndru yatriye j'aime spécial yahahe, yatriye ceinture, même ngasi en retard. Même ngasina 22 heures. Ibidi randise 21 heures. Sha déjà ngasina 22 heures. Yapvo ngodjuo bo fundi, eza leo nda zipvi, eza leo ngizo muhimu. Bo hata kudjakaza titre, kudjakaza ndrongoo, yapvo wambilwa ngizo muhimu. Bo eza leo ngizo muhimu, tsena muhimu. Tsena ngizo muhimu. Ngasina ndrongoo nne zilo très important. Fundi, quatre choses très importantes. Attachez vos ceintures, haina mndru natriye ceinture niyo nde j'aime. Watukufu, raha redja ndjia ngaritowa Fatiha même 2 minutes. Leo mwezi 20 yaho mwezi wa Rajab. Yapvo harimwa 5 jours yapvo, ngaridjo waswili ye masihu yahe Miraj, yahe Isra ne Miraj. Yapvo rangu maudu, eka Mnyezi Mungu ariyeha na mo, ngaridjo handisa na kabula maudu, ili randise uona ze secret. Wakati Mtrume sallallahu alaihi wasallam yakahudja yarengwa oharimwa ye nyumba ya mdzadze Ummi Hani, ne daika Jibril alayhi salam, yambehi oharimwa eya Alkaaba, yende yatufu ya Alkaaba, yadjo pashiya she nyama shambwawo Buraq, hwenda wo msafara wahe Isra ne Miraj. Iyo tsi ndrongoo yo upveza nifanye fidjo leo. Maudu mwezi 21, 21 yaho mwezi wa Rajab. Na apvo ye Miraji ngedjuka nde masihu yahe 27. Ça veut dire le 26 Rajab, la nuit de 27. Yapvo ngodjuo ka iyo thème ikao ngebidi yo ivumbulwa, idjo uhisa raha ye 26 yedjadja, hauka ye masihu yahe Rajab, yawo suka harimwa dua. Yawo suka harimwa dua. Suka udjuma uomba Mungu. Suka udjuma uomba Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yapvo ngodjuo ka pvo lazima izo ntsihu nne ngebidi yo ze secret zahe Isra ne Miraji zandise maudu, harimwa 4 jours ziundrihe sa zihisa zontsi pia, hauka yapvo mwezi 26, ushelewa imwezi 27, iyo nde masihu yahe Isra ne Miraji. ngaridjo uka pvanu sontsi piya harimwa uomba dua. Mnyezi Mungu yarinike za kheri, Mnyezi Mungu yarinike za baraka, Mnyezi Mungu yarinike maesha mema, Mnyezi Mungu yarinike unono, Mnyezi Mungu yarinike maesha mema, Mnyezi Mungu yarisamihi madhambi yahatru, Mnyezi Mungu yaridjaaliye za kheri hunu duniani na akhira, Mnyezi Mungu yaridjaaliye harimwa wadjoka undjio harimwa mbepvo yahahe, Mnyezi Mungu yaritoleze maradhi ne ze tabu, sontsi piya, insha Allahu Taala. Yapvo apvasa ntsina wakati mwindji ndo uka nipveze nindjiye direct, ritowe Fatiha idjo urenga 2 minutes basi, ili ritsidjo letsa o wakati. بسم الله الرحمن الرحيم. Ya Allah, ya Allah, heze baraka za wo mwezi mtukufu unu wa Rajab. Heze baraka za wo mwezi mtukufu wa Rajab, risa ngasi mwezi 20, maudu ngarindjiyao 21, ndeze ntsihu za mwelekea ye miraji ne ya Mtrume sallallahu alayhi wa sallam. Mnyezi Mungu rinike za kheri, Mnyezi Mungu rinike za baraka, Mnyezi Mungu rinike maesha mema, Mnyezi Mungu rinike unono, Mnyezi Mungu rinike bahati ndjema, Mnyezi Mungu ridjaaliye eza kheri hunu duniani na akhira. Haina ulo mwade mtoleze mbwade. Mnyezi Mungu karitsina tso tsi ndawe. Haina mndru pvanu haamini uka Mungu wende mwinyi udjana ndjema, wende mwinyi uhifadhwi mndru na mbi. Ya Allahu, ya Allah, sontsi piya rihuamini. Karitsina mbashaka, karitsina dutu hosoni mwaho ya Allah. Yeza heya zihaha dua, yeza siha zisiha dua. Riamini dua ya Allah. Sitsi ndekina wako udharau dua. Sha si uamini dua, tsena si uamini dua. Na si uona ye mavuna, na si uona ze mfaida za dua, na si uona ze kabuli, si karudwambiwa, sha si uziona he matso, riziono kabuli djau, wendji na wendji. Hauka rihuamini ya Allah, na ye amini Mungu, yetsi mtsovu, ya tawakali Mungu, yetsi mtsovu, mtamaya Mungu, kana tsihana. Ya Allah, ngoriwono sontsi piya o mahala riliyo. Ya Allah, ngoriwono sontsi piya haina mndru pvanu mahala yaliyo. Ya Allah, haina mndru pvanu ngomono ze haja zahahe. Ya Allah, haina mndru pvanu ngowono zilo rohoni hahe. Ya Allah, haina mndru pvanu ngoishiyo izo yambao. Ya Allah, haina mndru pvanu ngodjuwo ze besoin yadjo zitsaha. Ya Allah, haina mndru pvanu ngodjuwo ze mbwade ne ze maradhi yalo nizo yadjo handza uzitowe. Ya Allah, haina mndru pvanu ngomdjuwo e madhambi yahahe, hadjo handza umsamihi. Ya Allah, haina mndru pvanu ngodjuwo yenge na tabu hindrini, yenge na besoin ya hindrini. Ya Allah, ngapvo wadjo handza wazaye, ngapvo wadjo handza wahundre hazi, ngapvo wadjo handza wahundre maesha, ngapvo wadjo handza wahundre unono, ngapvo wadjo handza wahundre bahati ndjema, ngapvo wadjo handza wahundre unono, ngapvo wadjo handza wahundre bahati ndjema, ngapvo wadjo handza wahundre maesha na mariziki, ngapvo wadjo handza wahundre wandru waume, ngapvo wadjo handza wahundre wandru washe, ngapvo wadjo handza wahundre nationalité, ngapvo wadjo handza wahundre séjour za 10 ans, ngapvo wadjo handza wahundre za 1 an, ngapvo wadjo handza wahundre récépissé, ngapvo wadjo handza wahundre visa, ngapvo wadjo handza wahundre ze examen, ngapvo wadjo handza wahundre ze permis, ngapvo wadjo handza wahundre ze code, ngapvo wadjo handza wahundre ze logement za uyenshi ndro, ngapvo wadjo handza wahundre misafara, wapviro baharini hau ho msiruni, hau haina mahala wadjo upvira uhawani. Ngapvo wadjo handza owana hao wadunge twabia ndjema warentsi bange na mvinyo. Ngapvo wadjo handza owafungwa watolwa mo prison. Ngapvo wadjo handza ze mbwade walo nizo ze diabète, ze cancer, na ne ze AVC, ne ze mbwade za kyste, ne ze fibrome na izo. Mnyezi Mungu uwatoleye ze mbwade izo. يا أكرم الأكرمين، يا أرحم الراحمين، يا أكرم الأكرمين، يا أرحم الراحمين، يا من له ما سكن في الليل والنهار، وأنت الله السميع البصير، جل جلالك، أنت الله الملك القدير. Urinike umri mwindji, na bahati ndjema yindji, duniani na akhera. Urinike sitara, urinike baraka, urinike subra yindji, na imani, uritukuze duniani na akhera. Ya Allahu, ya Allah, ya Allahu, rangaliye ha dzitso la rahma. Ya Allahu, rangaliye ha dzitso la rahma. Hauka ye mdrumwa wahaho wamwangaliya ha dzitso la rahma. Yapvo ze ndrongoo piya za duniani na akhera, we uzilekeza. يا أرحم أرحم الراحمين، انظر إلينا بنظر الرحمة. Riangaliye ha dzitso la rehma. انظر إلينا بنظر الرحمة. انظر إلينا بنظر الرحمة. نحن عبادك، نحن عبادك. Ya Allah, si ndo warumwa wahaho, rasi ro wadzadze hatru, ro wababa hatru, ro wana hatru, ro wandruwashe hatru, ra haina mndru aripvendzao hasibabu nde wawe, ro walona mo, ro wahafa pvao ho makabrini, uangaliye pvao ha dzitso la rehma. يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين. Uridjaaliye e Ramadhani, rifunge oharimwa e ya Alkaaba, no harimwa omsihiri wa Mtrume. Ye tumu ya Ramadhani ilo karibu, ridjaaliye riswaliye tarawiha, riswaliye witri, riswaliye tarawiha ne witri, na swala ndzima mndru yaiswali, yiho zona adjiri zindji za zawa na zihwi djana. Fatuze Ramadhan, mndru yaswali swala, omwezi wa Ramadhan, oharimwa ya Alkaaba, no harimwa omsihiri wa Mtrume. Swala ikao mndru nguko hama hafanya hedji. يا أكرم الأكرمين, ridjaaliye riswali rifunge na ibada oharimwa ya Alkaaba, no harimwa omsihiri wa Mtrume, omwezi wa Ramadhani ujao. يا أكرم الأكرمين، يا أرحم الراحمين. Urinike unono na bahati ndjema na maesha mema. اللهم يا الله يا الله، أنت الإله المنعم الفتاح، أنت الله الكريم المتعال. اللهم يا ذا الجلال والإكرام، اللهم يا ذا الطول والإنعام، اللهم يا ذا الفضل والإحسان، اللهم تقبل هذا الدعاء. الفاتحة. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. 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 Haina mndru nare bismillahi nkado 17 ripvehe dua. Haina mndru yapvo nambe bismillahi rrahmani rrahimu 17 fois. Haukaye bismillah ibaliya harufu 17, uwaswili harufu 19. Yapvo haina mndru nare bismillah 17 hata uwaswili 19. Haukaye bismillah ibaliya harufu 17, uwaswili 19. 17, uwaswili 19. Haina mndru nare bismillah 17 fois, uwaswili 19 fois, ure bismillah, ze harufu izo zikaye baraka na maesha mema na kabuli dua. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Harimwa wo ulime, harimwa ye commentaire, harimwa ye roho, mndru nake swiri uka hatimizi 17 au 19, ye bismillahi rrahmani rrahim. Haina mndru nare bismillah, uyandze ho harimwa ye commentaire, uyambe ho harimwa ulime, uyambe haina mahala, harimwa ye roho, hata uke swiri uka hutimizi 17 au iwaswili 19. Heze baraka za heze harufu, za he bismillahi rrahmani rrahim. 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 بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على النبي محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم على نبينا محمد. اللهم إنا نسألك العلم والفهم والحكمة والمعرفة والرزق الكثير والستر. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم، والفوز بالجنة، والنجاة من النار. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها، وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا. اللهم إنا إنك عالم بجميع حوائجنا فاقضها، وعالم بجميع حوائجنا فاقضها، وعالم بجميع عيوبنا فاسترها، وعالم بجميع ديوننا فأدها. اللهم يا واسع العطاء، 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 ارزقنا رزقا كثيرا بغير حساب. يا من له ما سكن في الليل والنهار، وأنت الله السميع البصير. غفرانك ربي، غفرانك ربنا، غفرانك ربنا. اللهم لا تدع لنا في هذا الدعاء ذنبا إلا غفرته. اللهم لا تدع لنا في هذا الدعاء ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا عيبا إلا سترته، ولا محتاجا إلا كفيته، ولا طفلا إلا ربيته، ولا عسيرا إلا يسرته، ولا مبتلى إلا عافيته، ولا مسافرا إلا بلغته وسلمته، ولا دينا إلا قضيته، ولا معسرا إلا يسرته، ولا هما إلا فرجته، ولا حاجة من حوائج الدنيا وحوائج الآخرة إلا قضيتها ويسرتها يا أرحم الراحمين. أكرمنا ولا تهنا يا أرحم الراحمين. اغفر لنا ولا تعذبنا يا أرحم الراحمين. استرنا ولا تفضحنا يا أرحم الراحمين. ارزقنا رزقا كثيرا بغير حساب يا أرحم الراحمين. ارزقنا عمرا طويلا مديدا يا أرحم الراحمين. أبطل كل حسد أصابنا أو أصاب واحدا منا أو أصاب أهلنا، وأبطل كل سحر أصابنا أو أصاب واحدا منا أو أصاب أهلنا، وأبطل كل عين أصابتنا أو أصابتنا أو أصابت واحدا منا أو أصابت أهلنا، واحفظنا من وساوس الشياطين ومن همزات الشياطين، وارزقنا الخير والبركة والرزق والصحة والعافية. اللهم ارزقنا الحج والعمرة. اللهم ارزقنا العمرة في رمضان. اللهم ارزقنا صلاة التراويح والوتر في مسجد الحرام وفي مسجد النبوي الكرام عند القبر، عند قبر الحبيب المصطفى وعند بيتك الحرام. اللهم اجعلنا لك شاكرين ولك ذاكرين وفي طاعتك راغبين وعن اللغو معرضين وللزكاة فاعلين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم، وادخلنا الجنة مع الأبرار إنك بالإجابة جدير. اللهم اهدنا بهداك، اللهم ألف بين قلوبنا وارزقنا رزقا كثيرا بغير حساب. ربنا اشفنا من كل مرض واشف مرضانا ولا تذرنا فردا وأنت خير الوارثين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله وسلم وبارك على حبيبنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. والحمد لله رب العالمين.